Igapahayag man ka Philippine Fiber Industry Development Authority Catanduanes. Nasa rong magayon na nakdaan kung ipapautob ang taon-taon ang pag-implementar kang tupad o ang tulong pangkabuhayan sa ating disadvantaged displaced workers para man sa mga abaka farmers maging sa mga parasira sa isla o sa island province. Ini ang nakasunod man kan na pagbubusol ni Acting Provincial Board Member Adrian Torcelino as inibapang ahensya kan lokal na gobyerno na pwedesir na pagkakitaan kan mga benepisyaryo ang pagdinig pagtatanom kan mga abaka asin sa erarong man kan tupada. Sigun ki Philippine Fiber Industry Development Authority, Catanduanes Provincial Fiber Officer Bert Lusuegro, sa entrevista kan Bombo Radyo Liganspi na makakatabang ini sa mga abaka farmers, ulita igwanin na makakadugang ini sa ganansya sa sainda. Siring naman na igwanin dugang sinda nga aniyon kung target man na magtanom kan mga abakaleros nin nagkapirang pinaso nin abaka kada taon. Tinawan doon man kan opisyal na ibdiday pa syerto kung gabos na mga abakaleros ang makakabalen sa nasambitan ng programa. Ulita igwanin guidelines sa sing criteria mapadapit hindi ang Department of Labor and Employment. Mientras tanto, sinisay man ni Lusuegro na medyo hababa pa sa unya na ang produksyon kan abaka. Huli man kan nakaliis na bagyo na nagrapado sa naunambitan ng probinsya. Siguro naman magandang may patupad kasi hindi lang dapat ngayon, karaniwan kasi nakikita natin natupad yung mga paglilinis sa kalsada. Ngayong taon na bago nga, tupad na po sa abaka. Magtatrabaho yung mga abaka farmers natin and then may sahod po sila. Kung napakaganda kung ito ay magiging taon-taon na kasi malaking tulong po ito sa ating mga abaka farmers. Yan man ang tingog ni Philippine Fiber Industry Development Authority Catanduanes Provincial Fiber Officer Bert Lusuegro.